Welcome to today Fresh Manna. Come out from among them, be ye separate. 2 Corinthians 6:17. Christ still dey say make una come out and separate una self from them, and make una no touch anything wey no dey clean. Then I go welcome una. For believers life, e get moments when God go call us for holy separation. No be separation of pride, to feel better than other people or to go into hiding, but separation wey come from identity, purpose, and covenant. Paul tell us make we come out from among them and separate from anything wey fit weaken our faith. This one no be suggestion, na divine invitation to deeper intimacy, clarity, and consecration. To come out mean to comot body from environment, influences, patterns, and partnership wey dey reduce our spiritual strength or wey go spoil our waka with God. No be only about leaving people o, na to leave systems, mindset, and cycles wey no match our calling. Anytime God call person make e separate, na because say im wan reveal himself deeper to that person. Every time when God say come out, im dey also say come closer. Bible show say separation get strong foundation from the very beginning go reach the end. Abraham na example of person wey God call out to set apart for Genesis 12:1. God tell am make him leave him country people, him own people, and him papa house, make e go land wey God go show am. Abraham destiny no really start until the separation start. E need to leave familiar pattern so that im go enter divine purpose. Im separation no be punishment, na positioning. God no fit make am father of nations while im still dey tied to culture wey dey worship idols. Israel, holy nation, no be mixed foundation. For Old Testament, God dey always warn Israel make dem no mix with nations around them. Make you see Leviticus 20 verse 26 and Deuteronomy 7:3-6. No be about tribe or color, na about holiness. Israel suppose reflect God's character, no be copy culture value. Anytime when dem blend, dem go drift. Anytime when dem separate, dem go flourish. Even today, we dey see nations and people wey don mix their faith, blend with other religion and culture till their own identity begin dey fade. Daniel dey Babylon, but he no be Babylon person. Daniel live inside pagan nation, serve pagan kings, and work for pagan system, but he still remain different. Daniel 1:8 talk say, but Daniel decide for him heart say he no go defile himself. Him separation start inside before e show outside. E no run comot from society, e just refuse to compromise. Because of that stand, God elevate am. If you look well today, we go see say this present Babylon of world system get strong attraction, and the true Daniels dem don bow to that one. Dem don scarce. Jesus, friend of sinners, but separate for lifestyle. Jesus chop with sinners, he love them, heal them, welcome them, but he no carry their values or join their sin. Hebrews 7:26 describe am as holy, harmless, undefiled, separate from sinners. Im separation no be distance, na difference. The early church for Acts 2-4 show same pattern. Dem live for the same cities with all the people dem, but their lifestyle, generosity, unity, and devotion set them apart. Their separation make them powerful witnesses. Their difference draw souls come Christ. So wetin e mean to dey separate today? Separation no mean say you go cut off from everybody wey you no agree with. E mean say you guard your heart from influence wey dey weaken your conviction. Choose holiness instead of convenience. Refuse partnership wey dey pull you away from God. Waka in obedience even when e cost you. Set boundaries wey go protect your spiritual welfare. Live by kingdom values inside culture wey dey celebrate compromise. Separation no be isolation, na consecration. No be withdrawal, na alignment. No be superiority, na identity. God dey call you to dey separate because say you belong to am. Why God even dey call us make we come out? To protect our purity, as Psalm 1:1-3 tell us. To preserve our destiny, as Jeremiah 1:5 talk. To sharpen our spiritual sense, Romans 12:2. To prepare us for greater assignment, 2 Timothy 2:21. To reveal im glory through us, as Matthew 5:14-16 talk. For scripture, every separation lead to elevation. Every consecration lead to revelation. Every distinction lead to demonstration. And promise wey dey follow separation be say God talk am with your own mouth say im go dey with you, im go receive you. Separation dey lead to acceptance, embrace, and deeper fellowship with God. When you comot from wetin dey drain you, you go step into wetin dey sustain you. Make you come think of this reflection question. Which relationships, habits, or environment God dey gently ask you to comot from this season? Where you don dey blend in, but God dey call you make you stand out? Wetin obedience to God call for separation go look like practically for your life this week? Make your prayer come be, Father, give me courage to come out from anything wey dey hinder my waka with you. Separate my heart from compromise and align me with your will. Make me holy, set apart, and fully your own. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this message and the gospel to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. Telegram na Fresh M Devo, WhatsApp na Fresh Manna channel, blogger.com na Fresh Manna, or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.